tous les du gouvernement comorien. L'hymne national, s'il vous plaît. Beramu isipepeza, biladi l'kombozi pia, e daula ibenuha, ta sibabu ya idi ni wo yatsangaya hunu Komoria. Ouverture totale à tous les Bashulienne. Yani, c'est-à-dire culturel, culturel ou bien ou bashulienne. Bashulienne. Let's go. Asina wetsi mndru ndasi. Suivant. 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 Henye, henye, henye. Madjun Turbi. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول Bomba, lève-toi. Tu gères bien la mission. Hakika, je vois. Oh yeah, let's go, Baba. C'est ça le pays. Suivante. Suivante. Suivant. Ferme la mission, Idi Mbaraka.